By this he has done. So loved he the world that he gave us his son. Brethren, repent, for the kingdom of God is at hand. Repent! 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 For the kingdom of God is at hand. We pastor, abi na pastor, abi na wetin dem dey call you? Wetin happen? Na you come my community dey destroy my people, abi? See, I'm doing the work of he who sent me. You know who sent me? Who send you? Na God. Hey, any other God dey apart from the God wey be That's what today. Pastor, pastor. Ah, no, no. Wetin dey worry? Because see me say I carry this one. See, I go show you madness o. Na me carry this thing come dey, because I dey dey preach. You dey craze. Ah, wait, wait. Ah, this one no be, I no come for fight. Na me dey do all this one for. No be fight, I come fight now. Okay, just no get say I dey. They no dey slap me for here. Wetin we hear of this? Slap me now. Wetin happen? I wan just tell you say see this thing wey I carry now, I wan come out give you so that anybody wey belle dey pain, make give am, make Jesus! No, okay, na you come disappear, dey come meet me. Na you come dey slap me, haba na. This one na small thing, I just come go settle so that we dey, haba, I wan ma join your church sef. You wan join my church? I wan join na. See, no mind yourself o. Haba na. But wetin you say this leaf dey do? If belle dey pain you now, chop am. E go go. Give me, give me, give me, give me. You chop am. Chai! Disappear go. Disappear, disappear. Too much. Disappear, no, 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 no. Idiot. You wan come tell me.